Hi. Man who's breathing is drowned. Breathing is drowned. Egenedd pobl fflant o bwyd. Technoleg artiffisial, deallusrwydd yn sisial rhwng y polion. A drysau a drymiau sydd rhwng penglogau, fel boncyffion coed a'r cylchoedd dangos eu hoed, fel boncyffion coed a'r boncyffion yn dangos eu hoed gyda'r cylchoedd a'r tonau a'r tonfeddi, y cylchoedd a'r tonfeddi, Beth am drafod? Drafod ein safbwyntiau o blaid ac yn erbyn i gael y rhyddid i dynnu y mater fel mater o raid o reidrwydd ymarferol angenreidiol. Sna'n byd chatir, batir, menydd yn troi a lluniau diri ac oeden. Y greiddiau a'r dail a'r cyhoeddiadau yn fwy na bywyd. Maen nhw'n hwyl ysbryd, yn fwy na bywyd. Maen nhw'n mor o feilgar, maen nhw'n drech na fi. Testyn yw'r neges a'r prydlondeb, yr ebyst bondigrybwyll, pensil a phapur, does neb yn fodlon gyda'r robotiaid yn brathu. A'r milwyr yn pwdi, a'r peiriannau mawr yn gwenu ar ôl ein seithi i'r llawr. A'r cymalau mawr yn ein troi yn amseryddion. Tempus rempus, tempus rempus, mor llyfn a mor drefnus. Maen nhw'n rhy
terrestrial on my Pandora, my soda box, fel sglefren.